muluk angbong bangphi-vet. Halabangso ahut, 1951 aningkan, Semson Sing Ingti keklem tekang ahut akam. Lapen non, Semson Sing Ingti aphan kepithi lotlo, 1948 aningkan si, Nedum apiso abang nangkethan ateng ke, an kechodet pen kove kecho ahut si kopine pidet pusi pu, lapen alangli lapen amat sophitlo pusi pu. Lapen thiphitlo. Alangliphan kepithidetlo. Halaso det pen ke non kacheplang pilo. Alangli ain ateng pensi, aron ateng pensi klemji pulo. Sixth Schedule ta vanlo. Aron ateng pensi klemji pulo. Seta halabangso aphi ke aron alangli kevan aron. Sixth Schedule kevan aron abang ke kapiphuk tu kecheng ke komantu aningkan lo ma, 1952 aningkan si Sixth Schedule kapiphuk kecheng. Koson kapiphuk? Sixth Schedule ke pulo, angdengpi isi lapen angdengso ingkoi tribal atum aphan chot pusi hadak pulo. Amat 1952 aningkan ke council kaselam ahut bang pho keche atum aphan member selam pondet. Lake Sixth Schedule kapiphuklo number one. Lapen ke 1953 aningkan Assam Land Revenue Regulation endun thurong si, lata ke-endun puta ave. Akitap lang-etlote theklongpo, Karbi Anglong ke-endun vek ta kali lata. Assam government atum si ka-impose. Hala a-law ta S K Dutta, Chief Secretary of Assam si sohi kechepi. Jongsi council atum ke-endun pu asonte, council a-chairman si hadak sohi chepi nangji apotlo. Aron alam dei, aron alam chethan ong dei, tike mek yang mei, tike ahut pen, lasi kan, nanglitum nangkohedun thurong no dei. Kohehedet masilo. Dei, aini nedet masilo. Aron kechethan, aron pen pe dei cheplangple. Nangli jong hele ning dok dei, kohevong didi pusita nangli cheplangple. Aron pen loksi det ke kachari. Jat a-department tame. Non nanglitum mathakrang. Ration card kepi anta aron do, hala ta akitap do. Ha neli jarong arlo si dolo. Lapotsi aron alam chethanlote, megi megi mene, seta labang ke chini nangvekpo. Ante, 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni, ilitum Karbi atum, Dimasa atum, Kuki atum, Rengma atum, Khasi Garo atum, longle kachepitang an, kachehoktang an, aron thanpetlo. 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni. Ilitum chinidunde pinlo. Amat ilitum Karbi aron pen, Dimasa aron pen, Kuki aron, tribal atum aron an pen patta kachepitang an ke thanpet amat. Ilitum alongle an ke ahemphu ave pu thurong. Lahelo aron ke-en-e apotlo. Ahemphu ave pu. Kachepu thu. Hala kangbura atum ta. Arong kacheseng vek amonit ta nanglongle ke ahemphu ave pu thukok. Akangbura aphan ta nanglongle ave pu thukok. Yo, ibi dam ke itum ke. Amat ilitum non anta patta ke-en pedi. Abinong itum patta en-etlo. Ketok pen council atum hala Karbi atum aron ateng pen, ba tribal atum aron ateng pen patta kipi an apotsi council pen alo toksi patta piphit nangji apotlo. Hala helo nangtum aron lo, kipi-etlo, non ke nelitum ketok pen nangpipo pusi pu nangji apotlo. Amat non ke nangtum ke longle patta nangchehangdun thu pu thurong. Amen patta ta chenam thu. Lapen non kacheplang abang Amarsing Tisso kachomatha abang ke. A-file ningkan kethom, ningkan phli, ningkan pho ta hala a-table alongsi bihuplo. Jok aphan ta patta pipe. Neli longle amat ta lo chethan nangpo de, therak thuduk pu an do. Hala neli longle hala Diphu along. Kotha hini alongle, hala ta bang Chakraborty pu amen tok rong abang ke. Apatta ke neli anta. Hala Chakraborty aphan si kepithuji pu. Non neli hala khajana pidamji pulo pidam longle, kejeplang thu. Chakraborty si kepipo pu, chingkrak dak hala abangsi. Yo, keplang thu ke. Hala Horilal Bosti along. Lasonsi nephan kebi, therak ta therakre amonit atum ta. Anke lasi non ningje ta pining o-edetpo, non nelitum APHLC abangke. Non neli MP hailo pulo tangte, keklemji abangke, aphrangsi ne ningje ingtung la self help group, women self help group atum aphan nelitum pilo klempo. Dimas, BJP atum ke pulo, 10,000 piji pu bodi. 10,000 ke thangta kali. Inut ke, inut aphan ta thangta kali 10,000 ke non ahut ke. Ante lasi nelitum ke, kethek abangke lakh isi pidetji alanglitum aphan. Lake interest ale en-epin pensi loan ta pidetpo. Lapen ke non sakori kelongle pen ajok, kam achoklem longle pen ajok, kecho longle pen ajok, ajahak atum apiso apenan chirisi ha Chennai, Bangalore, Mumbai, Delhi bethe kam achoklem dam. Hadak achoklem dam. Kopi akam lo hadak ta. Labour akam si achoklem dam nang haladak. Lapot alanglitum aphan nelitum vanthu-etji. Dak vanthu-etsi alanglitum aphan dak dukan kebiji aphan, hardware adukan, ason ason akethe akam keklemji aphan nelitum ong-enei ale mane interest ensi lakh 10 an pidetji. Lapen la un-e chot atum abang aphan ke, abangphutin aphan lakh 5 an ta pidetpo. Nelitum abang ke. Athema kelang pensi. Hala BJP atum 10,000 kepiji pu lake. Vote kenam aphan chot ke di, kapachobei chot ke di. Anta la 10,000 apata la self help group atum abatai batai damsi arjapdun nangji buli alliance. Arni keso along, arve kejang along, athang ta le ave lake. Lasi pi tangtang pulote pi tan nangji lahelo. Amat nanglitum puji mene. Nanglitum APHLC atum ko pulo pe pi un, kipi unji thang bang be kechang ta, kechang thap puji mene. Se mathatha. Hala nelitum abang ke tribal atum abangsi pichotji kente. Hala BJP atum non keche atum abang kipi apoisa hala tribal atum abangsi pi-etpo kente. Lahelo nelitum chingun chingun detji akam abang ke. Lapen non ke ilitum election kepithurdun ta, nimarli atum angbong ta, but lam ningje thekthepin atum abangsi ticket pipo pithurdun titi bodi bang kethom bang do. Hala front two pulo ne tokdun rong hedi airport, England, kikoi plane pen damlo ha Delhi kedam ho. Komat mani ngote. Oh, no thave pu tok rong hedi. Oh, on way pulo he puji pu ke. On way to Delhi pulo. Delhi dambomlo pu puji pu. Ma no thave pu rong bodi. Laso la MAC ke ale ave kente. Lasi nelitum ke ingjirmar atum angbong thekser atum aphan bang kep thu ke nelitum election along pa-contest dun longlokpo. Council election along. Lahelo nelitum keklemji lake political anatthulo, economic anatthulo. Lapen do-o-lang keklemji lang. Nelitum, neli chechaklo. Non nelitum keduk ha Borpung Tarapung anatthu. Laso atovar non selamji pu, pu ke pulo, non ansi kipu. Non ansi kipu. Jongsi pu, klemlo de mesenlo, nelitum laso atovar abang ke petang vekpo. Lapen ke la Phonglangso Haveli, Phonglangso aroi, pupu, athoi, ajo-an ke nelitum a-project endetsi ladak ane sok katiki, kapeplang monit atum aphan sok akheti, phurui athe akheti, la peplengset pada. Chinilo bodi Phonglangso aroi Haveli ke, konat lo lake, ilitum Koliani purong he, bang alam pen purong he di, Phonglangso aroi pu ke la. Ani tu abang ke Koliani pu ta pupedet po, Phonglangso pusi pupo. Arle alam pen. Pio kono. Ne Phonglangso aroi. Di, Koliani kali. Lake. Phonglangso aroi. Lasi netum lasi pupo. Lapen hadak Haveli a-project development di aphan klemvekpo. Lapen Langlokso along hidi thepik bodi hadak angsong. Halabangso hidi itum Karbi Anglong ke phan isi ta ave hidi kedo. Dei, inglong si adang kethe ke di. Anke sita hidi dote, hidi ave te kheti abang meme le di kan di. Sok abang nangvekji ke di itum. Cholongvek nangji ke di non ke sok ke ada sang ador sopik bodi non kacheplang. Cholongvekji, cholongvek nangji itum abang. Ilitum rubber le e-o sita, asok ave te rubber le cho-u, cho-u kanak pun nangji ma. Nangji ke di lake. Sang abang ke lake abang itum ajir keding sita la, itum jorlong le ja sita kecho kecho longji la abang ke. Lapusi sok katiki abang ke itum e-o ida nangji. Lasi ilitum la Langlokso Haveli, hadak ta Haveli do, langroi do hadak ta. Athoi, hala ta kadevelop ji aphan a-project endet po netum. Lason dak thaksi, lason dak thaksi a-Umpanai anatthu. Hala dak ta hidi thepik inglong angsong. Hidi thepik arlu krak lote theklongpo. La-an ta kadevelop ji aphan, sok katikiji aphan netum a-project endetpo. Nanglitum mathakrang nangne. Poisa si kenangji pu hedi. Poisa nangkohok lo. Seta nangli poisa do-o seta kechoji ke-an ke di. Asang si chonam nangji ke. Nanglitum jo, ilitum jo si tiki ke te. Bang katiki ke bang har kepi hala urea lapen kopi pini ne pesticide kepi apotsi ilitum aphan sam sok ta sang ta nangjorji. Anke pilo itum kacheplang diabetes longpo. Itum heart stroke longpo. Stroke kakeso longpo. Laheihui longvaretpo itum. Lapotsi ilitum sok katiki ta emethang si tiki nangji, lapen emethang angbong kechoji aphan kachejorji aphan ilitum hala pesticide, urea, heihui pipepin pen katikiji aphan ilitum bor-ivek nangpo. Ha America, nelitum theklong, America, hala South Dakota, la non na Lumbajong area ason, South Dakota ke, inglong lapu ingtui lunlan, ingtuipik kali, vangbupa anat haladak. Haladak pilo, nelitum arnisi, South Dakota, Sioux Falls pen Mississippi an damlo, mile abangsi mile 300, arvi ar-e thengthe sai se, halatum katiki. Chepetor phut bang. Son thakthak si, ha Israel ta son thakthak. Jordan alangroi arvi ar-e kheti keklemlo. Alanglitum Israel atum hadak damde ako, haladak kheti ave pu, haladak malaria dopik pu, seta non ke kheti keklem pen plengthu halatum chepedor thu. Son thakthak.